Let me tell them now, representando el colectivo ilegal de aquí y de Tijuana, tú sabes dónde hay. Los Ángeles, San Diego, vine a representar a toda la gente de San Cristóbal de las Casas. ¿Qué es lo que pasa? Mocionan la terraza, en todas las güeritas vienen de la casa y cargan la trompeta, la matallita, retando, suenan las trompetas porque la gente va amenizando. ¡Viva Chiapas, la frontera! ZLN, Guatemala, la balacera, aquí donde quiera, representando al sur y el norte de la frontera.